Moteros, moteras, bienvenidos a un nuevo capítulo. En el vídeo de hoy os voy a hablar más bien poco. ¿Y por qué os digo esto? Porque quiero que en el vídeo de hoy solo escuchemos la moto. Voy a dar una vuelta con la moto, vamos a pasar por diferentes sitios, tanto por zona urbana, zona interurbana, autovía, y quiero que lo que oigáis y lo que se oiga sea única y exclusivamente la moto. O sea que no os voy a hablar más en el resto del vídeo, voy a intentar hacer lo que sea, bueno, pues que se oiga, pero que no sea demasiado pesado, ¿vale? Para que no estéis todo el rato ahí viendo unas solo imágenes, ¿vale? Sin voz, pero bueno, que sea solo eso, el sonido de la moto y se oiga bien. Así que no me enrollo más, me despido y vamos a empezar, lo primero de todo, viendo cómo arranca y cuál es el sonido que hace en parado, ¿de acuerdo? Pues como siempre os digo, silencio, porque ahora se rueda.